Udah mulai. Baiklah, untuk pengalaman terhadap suami sendiri atau pasien-pasien lain yang pernah diberikan, silakan Bu Net. Alhamdulillah untuk suami sendiri yang pernah batuknya sampai keluar darah, kita kasih satu botol yang kecil itu, satu botol langsung minum ya. Alhamdulillah berapa lama sesudah itu batuknya bisa langsung hilang, Itu. Kemudian telinganya sudah pecah genang telinga itu, sudah dibawa ke dokter THT. Pecah genang telinga ya? Pecah dengan telinga, sudah air keluar. Nah, kalau jalan disumbat pakai kapas. Alhamdulillah dengan pakai propolis semuanya tuh bisa ditetes langsung ke telinga. Ditetes, diminum. Ditetes dan diminum. Sehingganya dokter juga heran. Kok bisa sembuh gitu ya? Sembuh ya. Dokter sendiri jadi heran. Tidak dikasih tahu kepada dokter bahwa kita ada mengkonsumsi propolis gitu. Memang kita ada merasakan. Itu suami. Kemudian kemarin dia tersenggol seng. Padahal itu berkarat, dia juga penyakit diabetes. Tapi alhamdulillah kita teteskan propolis lukanya seperti dilempar saja. Nggak dijahit ke rumah sakit? Jahit ke rumah sakit. Padahal anak sudah datang mau dibawa, tak bisa bawa mobil bapak. Tak bisa bawa mobil, dipanggil anak sudah datang mau dibawa ke rumah sakit, bawa CGD. Alhamdulillah dengan dipropolis diteteskan dan diminum. Alhamdulillah sehat. Banyak anak-anak pokoknya dalam keluarga semuanya kami sudah memakai propolis dan merasakan sekali manfaat propolis. Begitu juga kepada kesempatan yang lain yang kita kasih, semuanya sudah menyatakan mendapatkan kesembuhan melalui kemarin katanya ada anak bayi. Iya. Kemudian ada anak bayi yang kemudian ketuban, baru lahir. Kemudian karena ibunya itu juga pendidik, kita langsung ditelepon, dia melahirkan anaknya ketuban. Saya langsung ke rumah sakit bawa propolis, kita langsung teteskan ke mana. Karena anak itu langsung muntah gitu, barangkali keluar detoksnya, mengeluarkan ini yang terminum. Iya. Dikasih satu tetes, kemudian dikasih kepada ibunya minum. Alhamdulillah bayinya sehat. Oke, baiklah teman-teman member Leaders Indonesia, hanya itu dulu yang bisa disampaikan. Mudah-mudahan apa yang disampaikan hari ini bisa memberikan kepada kita referensi ataupun informasi yang luar biasa untuk menolong lebih banyak orang lagi di Indonesia untuk lebih hidup sehat dan sejahtera. Apa kabar?